Tips batuk, radang, dan flu. Tanpa obat. 1. Kondisi rumah bebas debu. 2. Ganti spray 1 minggu sekali. 3. Buatkan sopan ayam daging. 4. Minum air hangat. 5. Buat rempahan kunyit, jahe, jeniper tambah madu. 6. Konsumsi buah apel. 7. Konsumsi buah pepaya yang telah diberikan jeniper tambah madu. 8. Jika batuk flu belum reda, selama 2 minggu bisa diperiksakan ke dokter. Selamat mencoba!